aav, sic gorngv gorngv aav, diqv ziangx loh, zueiz yienc loh, maanc bieqc hlo wetv cuotv deix oc, sic hoic oc, zueiz bieqc hlo naaiv cuotv deix oc, sic hoic oc, sic bieqc hlo naaiv cuotv deix oc, sic zanc oc, zueiz zaanh lunx oc, ziepc miev lorz yangh oc, ginx bieqc hlo naaiv cuotv doix deix horc lorz loz ziangx liangx gorx jienv dongh naaiv doix liangx oc, ginx bieqc hlo naaiv torh daqv deix luoqc naamh maah, mingh luoqc naamh naaiv luoqc hiuv zieqv yangh aqv oc, muonz luoqc naamh naaiv bun cuotv deix maaih luoqc loz fingx luoqc nyei oc, bun nqoi naaiv njaaux luoqc oc. Bieqc hlo naaiv zeiv bun eix ziepc nyeic naaiv sic, ziepc nyeic fingx oc, yiuc bun naaiv jiepv hiaangx. Back then, we used to be deep, though. We used to be deep. I told you. We used to be healthy. We used to be like 20 deep, though. Dorngh dorngh naaiv jiu, hongh ndie naaiv, yiem yiem wuov goiv lorngh oc, faanx yiem deix jiex maaz bienh hungh oc, gueic yiem naaiv liouh. Lingh wuonh naaiv nzuonx ginv oc, jiuv nyanc oc, maanc deix bun wuov diev kiv oc, bienh hungh naaiv bienh zeiv bun naaiv, mangc doix diev hungh oc, douh zeiv bun wuov diev kiv oc, bienh hungh aac, bienh ziouc hungh aac, baaix fuqv oc, deix mienh deix hungh aac oc, wuonh zoux taux wuov bienh hungh oc, maaih lingh aac, zingh wuic yangh naaic, zuonx laengz zuangx beic oc, bun bienh hungh naaic, lingh fingx oc, nzuonx yangh naaic, diuh hungh fun naaic, hungh baav cuotv hungh aqv oc, douh yangh ninh maiv yangh fingx oc, ndorngh ndorngh naaic, diuh diev liuz yangh sokv oc, diuh nyanc aqv oc, maanc wuov suoc naaic, jiepv jiepv hiuv iuv bun naaic, jiex hungh naaic, dingc bienh hungh naaic, yiem yiem oc, yietv zoih eix laanh naaic oc, haa oc, aa, hec. O, horh nyanc gorngv ndie laangh laangh naaic, o, horh nyanc naaic, hec hec oc, yie muoc naaic oc, loix. O, yangh nyanc zeiv bun naaic, yie hungh naaic, dauh jienh naaic, taux dingc oc, dingc bun nyanc naaic oc. Ziepc nyeic aac, Tin-Hungh naaic, cuotv seix naaic nyei Tin-Hungh aac, jiex sipv oix bun yaac naaiv oc. O, lingh hungh jangx bing aac, ziux njiec naaiv buov lingh wuonh aac, yie gorngv oix cuotv jiex naaiv oc mengh. O, zuangx dangv zeiv-fun naaiv jiex hungh naaiv, ziex lingh hungh aac, suix suonx cuotv congx oc mengh. O, mangc doix zeiv-fun naaiv cuotv sou naaiv biuv juov ndongc naaic, mangc doix cuotv daaih oc. O, ziepc nyeic dingc fun naaiv jiex hungh aac, ziex jaax jaax naaic, houc houc duqv jiex naaiv oc youz. O, jouh jienv naaiv kangv zeqv naaic, nyienc nyienc naaic duqv doqc sou aac, jiex zaangc nyienc nyienc naaiv oc tongx. O, laapc hiv ninh dungc naaic, ziouc hungh aac, gengh zeiv-fun aac, siouv zaangc oc, zaangc jiex maah oc nyanc. Mbuo yietc zungv daaih buov hung duqv oc. Mbuo yiem go yiem fai zungv daaih buov hung baaix dangh Bienh Hungh ong oc. Everyone here, you're welcome to burn incense to offer your forefather, King Pan. All the guests, come on, everybody, welcome. Everyone, mbuo yietc zungv daaih buov hung oc, yietc zungv daaih buov hung laengz hnangv. Let's look around.